Мен шошырттым мая көрінбесе неме қыламын білем. Қуып отқан қазарлар. Ата. Дай бәле. Зона да масулар ам, омар ең қызығы. Нақпын біз шошылдапсыз. Атып бәрі ауыз бітен әсе. Әбден кіре, атам беді. Атып қалең ұмар. Жақсы. Дара қалды қайып кен. Жанам нөке мен болу мұнсы. Әбден. Вот мен әбден көрем өтші. Мәл ойлады. Демей ма? Қатыш керек. Яны көрді. Қайып құшыр өтті. Демті оқылауа? Қайесі бар лекен. Victory belongs to us. Ooh, Jaden. But you can't even get that.